Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita saluhuna barita nauli dihita di mingguta sadarion ima di parningotan hasasaur nitod di perbedia tersurat di ulaunnya apostel bidudua dimulai sian ayat sada sahat rodi ayat tulu tapi hutihu ma asahujaha dihita. Jadi dung jupang ari pa50 honi ima Pentakoste punguma nasida saluhuna di sada inganan. Jadi masa matopu suara sian gijang songon parngongos nialugu nagugu mamulus. Gabi diguhi masadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida madi nasida suman tudilan yapi namar jilam-jilam disonggopi maganup nasida. Gabi goktod di parbadia manasida saluhuna. Jadi mamuka marpak kuling na asing manasida. Marguru tu pangalehon nito di itu nasida makata hossa alaya dong ma akka Jahudi na maringan di Jerusalem halak na daulat sian saluhut na bangso na ditoro ni langit alay dinamasa suarai marpungu manatoropi. Jadi tarhalomong manasida ay ganuk ubigi nasida makatahon di hata nabi. Jadi tarmali manasida saluhu na jalalongang akanin nama dahala Galilea saluhut nasida na makatai buasa ganuk hita ubigi di hata hasomalat tabi. Halak partia dohot media dohot elamit dohot akana maringanan di Mesopotamia di Judea dohot di Kappadosia di Pontus dohot di Asia di Frigia dohot di Pamfilia di Tanah Mesir dohot di akaluat Libya natukan Kirene dohot halak na maringanan di som akka halak Jahudi rodi akka parguru akka halak Kreta dohot halak Arab di hatat tabido itabigi di hatahon nasida akka ulaon habal gaon ni debata. Jadi tarhalomong manasida saluhuna jubbe marohana akaninna masa manasida namarhua dui ulaning alai mangisahi do nadiba akanin nama gog anggur na tonggi do nasida ima sahakna hamuna akadongan nahinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus ari nama Saibalgado ari Minggu sadarion ima di parningotan di hasasaur ni tod di parbadia adong do hari raya Kristen
nama say balga tapos tahun ganuk taon sian mulai ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sahat rodi ari hamamatena sahat rodi ari haheheonna sahat rodi ari hananaikna jalan taingot di bagasan mingguan ima ari haroro nitod di perbedia dang tarsirang na di maon ay sada proses do perayaan na di maon laho patupahon hanguluan na binuan ni Tuhan Yesus na sinuru ni amay asa molo marpes tahitan waeng ikon ingotot tado pabua tot di parbadia na sinuru ni amay ido na magbuan dihita dame dohot las ni roha marhite turpuk na hujahanakin tung masay takas situtudo kuasa hagugun ni tod di porbadia kemampuan ni tod di porbadia patupahon nauli nadenggan bui marsiatusan nangpe dang saluat nangpe dang sahata akamang akainang di parningotan di haroro nito di porbadio na marpungu doa kanatorop sian desa nawalu di Jerusalem perpunguan nasida ima laho mamestahon pesta raya panen marpungu do nasida sian berbagai belahan dunia jala marlas ni roha do nasida songoni magudang na marpungu hati hai tung di bagasan dame do nasida di bagasan las ni roha dohot di bagasan hapor seaon di suasana na marpungu nasida di si maro ima alugo na masay gugu dohot api na marjilam-jilam ro madapoton akan atoropi gabe gokto di perbedia masudi natoropi nang penakin sian berbagai latar belakang do namar pungui alai alani huaso nitod di porbadia bui marsiatusan nasida di hata nabi ima hagugun ke mahakuasaan ni debata marhiti-hiti tod di perbadiai songoni magudang nanatoropi boy diatusi di bagasan bahasana bahasa ni nasian Firgia dohot adong nakkeningan mang na 30 namarpungu 32 di hati hai bui marsiatusan nasida fenomena alam naking lewat alugo lewat angin dohot api ternyata nang pe mabiar manang tersonggot longang nasida mamereng namasai ala bui marsiatusan tarida madisi hamunak kadongan pabua todi parbadiai todi naro mabain jolmai gabe masyatusan saling memahami antara satu dengan yang lain saling mengerti antara satu dengan yang lain padumuhan marsiatusan ima haroroni todi perbediai asahamuna kadongan molotabereng di tengah-tengah ni huriat tanwaing marpungu do huriaon
Marpungu do hita na sahuria sian berbagai latar belakang kehidupan. Dari berbagai latar belakang suku, dari berbagai latar belakang daerah, dari berbagai latar belakang ekonomi, dari berbagai latar belakang pendidikan, bahkan akka budaya na berbeda. Akamang do tamo kainang ido hamoraon ni huriat taha kabipi. Ido benah hakabipi ima akka ruas naung terdidi tu bagasan goar ni debata ama anak doh tod di perbadia sian berbagai latar belakang. Asa hakabipi gereja kita dan gereja teritorial dan gereja suku, alai gereja dari berbagai latar belakang naung terdidi tu bagasan goar ni debata ama anak do tod di perbadia. Dung terjadi nama siat tu saninakin ngakompak saling memahami nang pedihatan aliban bui gabe diat tusi asa dang bui dohonot tahape kurang mampu hita dang bui dohonot tahape terbatas sita tutu terbatas do alai molotod di perbedia ido nama pergugui hita nama ngukar rohatta pikiratta bui ma'atu satta nanidok nidong hatta bui ma'atu satta nanidok nidebata bui mahita saling rangkul merangkul saling kompak mersada di tengah-tengah ni huriai asa huaso ni tod di perbadiai songon topi ni minggu tersedarion ima tod di napasada hodo tod di perbadiai dan tod di napaserakon asa jamot kita hamunak kadongan nang pe marpungu songon na di Jerusalem nak kanatoropi dan mulus buti siat tonga-tonga ni natoropi do tong ro hata namadok namebu do huroha laki na minum anggur roh huroha laki ternyata adong do jol matong na usil na mengkritik memfonis menghakimi tanpa memahami apa sebenarnya yang terjadi. Jadi unang longang rohatta molo adong di tengah-tengah ni huria na saya mengalehon kritik. Molo kritik na membangun sungguh sangat bagus. Tetapi kalau mengkritik tanpa dasar, tanpa fakta, tanpa solusi, itu sangat berbahaya. Songo diturpukon, adong do da usil. Adong do itor menghakimi, memponis. Itor didok do na mebu. Luar biasa do ponis ne. Mebu, minum anggur. HP todi perbediaido todi nasinuru ni amaido namarhata marhite pamangan yakkan atoropi ima hasurungan ni todi perbedia hidup benar dulon ni apostel bidusada ayat 8 unang hamu mabiar gabe si tidangik kumamu tuliat portibion kuasa Roh Kudus, kuasa nitor di perbadia, dilehot tu kita, memampukan kita untuk berbuat sesuatu, memampukan kita untuk bersaksi dalam kehidupan kita. Terjudu hita kamang digohi tot di perbadiai, asagabe sitidangi hita. Asagabe saluran perpanjangan tangan Allah kita di tengah-tengah ningoluta dan perlu kita ragu di kemampuan
Molo marhite-hite dia kemampuata ido bahenota laho marbarita nauli pasahaton bersaksi merpanidangi di tonga-tongan nguluta. Asana mertua dohita molo taingon nuaing perningotan dihasa saur ni todi perbadia. Molo nunga todi perbadia saur tutonga-tonga ni huria, tutonga-tonga ni keluarga, tutonga-tonga nya ke perkumpulan, bahkan tutonga-tonga nya ke arisan. Pasti do merdamit. Pasti do tubuh holong do labas ni roha. Songon na di Galatia 5 ayat 22. Pasti do masih haholongan. Pasti do halak naudigo hitor di perbadia, saling memaklumi, saling memaafkan bila terjadi kekurangan di sana sini. Lasmarohatta hita huriatta namarpungu di bagasan minggu sadarion. Asam molo marpungu akan atoropi di tiki hita pe marpungu nuaeng. Asam molo terjadi sesuatu di tengah-tengah di huriatta ikut takas duhita mengulu di bagasan todii. Hamuna kadongan nahina holongan di bagasan goar ni tuhatta Yesus Kristus todi parbadia todi napasadahoni asahita pe namarpungu di bagasan tikion sarupa dohita dijulun di debata. Dan adong dijulun debata marasing manang isi pihita. Bohape latar belakang kehidupan ta. Sarupa dohita dijulun di debata. Ala sarupa hita kita tidak perlu memperbincangkan perbedaan latar belakang kita. Nasada behita dung terdidi hita tu bagasan goar ni debata ama anak dohotot di perbedia sada nama gelar taguarta ima Kristen si ihuton Kristus marsada mahita di tonga-tonga ni huriat tau ala ke pelbagayani perbedaani adalah merupakan satu kekayaan bagi gereja kita. Ketika kita punya ahli hukum, punya ahli pertanian, punya ahli ekonomi, ada di militer, ada di polisi, ada di hukum dan lain sebagainya. Ini adalah kekayaan yang luar biasa ketika mereka semua memahami tanggung jawabnya. Bila perbedaan ini, latar belakang perbedaan ini boleh dapat dipadukan menjadi satu kekuatan yang luar biasa di tengah-tengah gereja. Semua itu dapat kita lakukan ketika kita sudah menerima Roh Kudus dalam kehidupan kita. Alani sude mahita karuas ni huriatta na disadok portibion asa majalo todi perbediai di bagasan rohat tabi di bagasan ngulutta jalan molotunga dong di tonga-tonga ni huriatta na asing siap pikirata maban sesuatu parbola-bolatan di tonga-tonga ni huria ikon sahata rohita madok naung digo hitor di porbadia. Mari kita bersatu marsada di bagasan Kristusi, marsada membangun tubuh Kristus. Kita diajak semua bagaimana kita secara bersama marsada laho pature-turehon pamatang ni Kristusi hobar tu talenta nata jalubi manang siat dia pehitaro talenta na songot dia pehadong dihita. Mari kita sama-sama membangun tubuh Kristus
lewat kemampuan kita masing-masing. Molo songonido, gereja akan semakin nampak menjadi berkat bagi dunia martang yang mahita. Ali Tuhan pasu-pasu mahatami dihami, pasu-pasu mahuriam saduhuna, porsea dohami lamar sada huriami ainunga roho oto di porbedia tutonga-tonga ni huriam asi maroham mangulu madihami nama si haolongan masih atusan jalan mersada mahami di tonga-tonga ni huriami. Amin.